lari kemana? Nah, kali ini aku tuh sama Mas Randri tadi di sini. Aku tuh aslinya tuh mau Jumat tapi hujan. Ini aku liatin kalau hujan, guys. Nah, tuh kalian denger kan? Nah, tuh. Nah, aku ini apa ya? Apa tuh namanya, aku lupa mau bilang apa, guys. Nah, terus ini tuh aku tuh dari tadi sekolah tuh pulang sekolah itu tuh belum baju nih lihat tuh bajunya ya, nah jadinya ini